Sikri manglai Ranjit Debbarma no, kiriya kebno bo. Keni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriyang! Ano chajakya phunugwi mano. Hamjakya phunugwi mano. Nangkhai ang oro nokhor thanai. Oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Wngwi tongkha. Borok grouping wngwi tongkha. South Tripura o tangwi fail wngkha, Killa tangwi fail wngkha, Samonu tangwi fail wngkha, chini party tangwi durbol wngkha. Miyani simi tini swk pointo kuno alochona kwrwi. Party ni guideline kwrwi, party ni structure kwrwi, chobani bwtang kwrwi. Kunu neta miyani simi tini swk pointo kok thaisa saya ko takhukrok. Tamni bagwi sajakya. Tamo tong? Party plenary ang khwnaka, ani boyos tabo 60 plus. Party plenary wngo Indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha. Obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kintu miyani simi sabni se sabo yak tisalai bason ri mankha, omo se oro phunukjakha. Maharaj no sabo bisi malis ri mankha. Maharaj ni bongso bai, Rajmata bai agini simi sabo somporko khai mankha. Omo simi se oro bason bisi competition wnglaisu. Omo bai songothon da rakno? Rakno? Ragwi maya. Omoni result Killa, South Tripura, Samonu o chwng mankha. 2026 phaiwi tongo. Chini bisingo high level kaisa committee wngkha, party ni, Maharaj no khairo. Sara Tripura gurikha, chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khe kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasukha. Aborok bo chwngno sanani chini bo to kaisa sujok tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo. Chwng MLA wngwi chwngno swngkha. Kebo swngya takhukrok. Tini swk porjonto Tipra Motha ni wngwi kebo swngya ko. Kuno MLA rokno taisa swngkha ang saimaya. Ranjit Debbarma no swngya ko tini swk porjonto. O high level committee ni report tamo wngkha. Tini o plenary o, oro sajakna tongmani tini sajakya ko. Tangwi sajakya. Tangwi khogwi tonijaknai abo. O party ki gupon party? Oro party raknaini bagwi plenary. Oro ma salainai. Oro kaham bo ma sanai, criticize ma khainai. Oro kaham bo ma sanai. Kintu oro sajakya kho. Party ni kwbangma ojama plenary o sokpailiya. Sridam Debbarma sokpaiya. MLA Chittaranjan Debbarma sokpaiya. Chini oinano kisu neta mokolo jeta kwlainai borok sokpaiya. Borok tangwi sokpaiya, tangwi phaiya. Omoni bisoyo kebo kok tisanai kwrwi. Tangwi phailiya borok. Party plenary o ta oborok se chwng chetrwi salaina nango. Kintu oro phaiya. Oro phailiya borok tangwi. Borokno bo to khus khaina nangano. Borok bo to tabukno party ni yakar thangya ko. Sodagar Koloi tini oro sokpaiya. Dinesh Debbarma sokpaiya. Tangwi sokpaiya. Borokni somporke bo chwng khus khobor nanan tongmani. Kintu tini oro kaisa ojama phano kebo khus nanai kwrwi. TTAADC Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Oro omo tini sanani tongmani. Oro sanani tongmani. Kaisa chikonsa dukhoni kok sawana ang. Mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene rwui hor nangmani. ADC no, CM no, mung khuino sanai ang. Ano sajai kha sajai wngthun. Ang bono phone khai saka, ani kaisa bwrwi GB hospital o klai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango. 80% khamwi thangkha. ADC o dorgasto swi ang nije tunui rio. Ang nije tunui kabo. Phone o bono saka kisa redi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman? 2000 taka. Othocho ekoi ni sanction ni list o killa ni khai 7000 taka sanction wngkha. Tangwi discrimination. Rang kwrwi khai jotono soman khai ridi. Kebo khai 7000 mannai, kebo khai 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi mangla. Party o borok tongla. Ranjit Debbarma sub zonal chairman West District ni. Zonal chairman ni recommended by onek borok upokar wngkha. Ang zonal chairman hisabe financial assistant ni bagwi borom gwnang chini deputy CM no rihokai bo ri rwo. Je matro complain kha MDC rok khaikha, MDC ni recommended khaya khai kuno financial assistant manglak hinwi chini borom gwnang deputy CM ano saka. Aboni pore ang khai rohoka. Ang kaisa recommended khai rohomani MDC ni oro thangkha, o local MDC. Oroni bo recommended khaya, tam hin sai rokha bwrwi no Ranjit Debbarma zonal chairman soi khaikha ang aro khaya hinwi. Omoni bichar wngkha. Uda wngkha. Ei lo obostha, party ni obostha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwnarwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni. Organization no kwrak khlainani hinkha kai, chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok tamo sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khnama bai simi. Tamo khainai norok, ano sadi. O party plenary bai. Onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang sai mano. Borok sujuk kwrwi. Mo bai khai mutwi khaiwi party. Tini party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Khoroksa leader Kumar Halam ano sao, "Da Ranjit, Maharaja bai malaina khe khe ang Kisan Koloi ni permission da nana nangno?" Omo sao ano, o party o kuno discipline kwrwi, aboni bagwi ang party yakar sinai hinwi sao bo. Thang paikha. Jara party yakar thangkha, tangwi thangkha, tamni bagwi thangkha. Omono bo chwng chethro nainani dorkar tongo, party rak rinani hinkha kai, party no bwskango jodi kwrak khainani thangkha kai. Organization ni somporke ang kisa sanai. Zonal, sub zonal level o je committee khawano kaham kok, ani kuno apos kwrwi, opos kwrwi, ang birodita khaiya. Kintu chini omtwino je chini kaisa kaisa sub zonal ba zonal, o sub zonal ni phataro bo Tiprasa kami tongo. Khe tabuk chwng sub zonal wise jodi chwng committee khai rikha kai, o sub zonal ni phataro tongnai Tiprasa rokno khe boro danai se. Zonal ni phataro tongnai borokno khe boro danai. Omono bo chwng committee khanani swkang kisa wansuknani nangnai. Omo wansukna nangnai chwng. Karon borok phataro thangnai. Jodi o committee khatini o central committee ni kunu leader, kunu ojamani chapogwi rijak neta jodi chongwi rikha kai, a party bo ragwi mangla. Sub zonal, zonal committee mudi kene khajaknai nungthon, mo ani proposal, ani personal proposal. Sub zonal elaka conference wngthun, amchaini je lukurok jene hamjago leader hini chongo. Buta buti wngkhai buta buti wngkho. Bono leader wngna nungthun. Bono wngna nungthun. Kono central leader, kono ojama EM, MDC, MLA ni chapok rijak neta no chongwi rima bai elaka o leader songothon no kwrak khaina rwngmangla. Jesa committee phano wngthun, committee 50 ni niche hwnkha khe chanai. Ramchandra Ghat Block Committee 120 jona, meeting achukha khe 21 jona pungya. 21 jona pungya block committee meeting khai. Omtwi committee ni dorkar kwrwi. Working committee char jona, vice president panch jona, general secretary soi jona, omo rokno riwi lab kwrwi. Samung khainai khoroksano president, vice president, secretary chongwi ridi. Ei je ani kaisa onurudh tongnai, ei somosto post kwbangma je ri tonmani, mono remove khaima khaino chini party o kaham wngnai, srai srai khai choli manai ang kha. Chini Central Committee, Executive Committee, omtwi o jama rokno no chongjakna nangthun. Je borokni sangathanik knowledge tongo, borokno convince khai manani khomota tongo, borokno kok bai lobwi romwi toninani phan tongo ba knowledge tongo, borokno no chongkhai chanai. Maharaj ni gana o utung utung thangwi sobi tisai Facebook o rinai rokno ojama khai khai choligra. Omtwi ojama nangya chini Tipra Motha o. Tebo ojama tongo. Misil kaisa phaikha. Misil si phaikha na bwle iko. Nahariya bwskango thangwi flag kaisa nai. Jinabad, jinabad, tai photo tisadi, photo tisadi hinwi tisanai rokno neta bo nangya chini. O Facebook neta rokno, omo rokno chwng remove ma khainai. Morok tongkha Tipra Motha. Je din Bubagra party yakarwi thangana, Tipra Motha gola bai, bai ma hai wagwi bai thangnai. Tongya, omorokno ani bektigoto proposal, jara knowledge gwnang sangathanik hindi, songothon jesa phano hindi, borokno no ojama chongnani wngthun, omo ani kaisa request tongnai. Party ni post kwbang wngkha khai, ang nukha o je kisu ani je obhiggota, aro walaimung phaio. Secretary se ekta bisi iko bo block o soi jona hingkha khai, bobo secretary, bobo secretary, meeting khlai di hinwi khe borok khai tikhlai maya. Tikhlai maya. O neta simi bike behek phaiwi nukjak phaio. Borok khai tubui maya. Sutrang post bangma bai songothon toriya. Samung tangnai se kaham wngna nango. Administration ni somporke bo ang kisa sanani muchungo. Jehetu Tipra Motha ADC o khomota o tongo, oboni somporke bo ani kisa sanani muchungo. Omoni sikang tei kaisa Khumulwngo chini party office kaisa khaijak Khejur Mura o. Omo khoroksa engineer ni pai tongmani. Aro chini party office tangjakha. Sara engineer ni bisingo alochona wngo. Omo bwtwi chini kaisa borokni jaga pai tongmani rungjakno norwi aro party office tangkha. Tamo lab wngkha chwng aro party office tangwi? Chini image barikha, Bubagrani image barikha, party ni image barikha. Party office to chini tong ble. Buini ni jaga no tangwi dokhol khai chwng aro nok tangna ba. Omo bai omtwi khai chini wngkoya. Ang Maharaj ni thani onurodh khainai. O je jaga malik bono kiphilwi rwna nungthun party office bini jaga no. Ang chwng tabuk ADC o khomota tongo, jotono khakla bulaio, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai khomota wngkha. 2.5 bosor wngwi tongo. Onek elaka o sudu rang kwrwi, rang phaiya, state government riya. Kintu je phaima bai simi tangwi samung tangjakya. Udahoron ri sabana, ani Ramchandra Ghat, Poddobil Bazar, open market, oro Poddobil ni kebo phaikha, Khowai ni phaikha bwsadi kisa. Poddobil ni iko tongo oro, borok saimano. 6 mas bo market open repairing wngya. Concern department engineer no phone khe khe romya, mobile bondo. Chini EM rok tongo, department twi tongo, tam khai? Tamo khai? Khobor nai maya da? Ani Ramchandra Ghat o duita sub zonal wngnani kok. MLA hisabe ang chithi rikha. 17 ta VC ni chairman ni soi riwi CM ni aro chithi rikha. Tini sik porjonto sub zonal kwtal abo notification khlaijak ya kho. Joto jagani khaijak baikha. Ramchandra Ghat o khaijak ya kho. Ang thani copy tongo, tangwi khaijak ya. Omtwi khe cholino. Omtwi khe cholino. Morokno jodi sukrubwi salaiya hingkha kai, chini party no thinango romwi narwknani, borokni bwkhano romwi narwknani belai khe kothin wngnai takhukrok, songramni takhuk bukhukrok belai khe kothin wngnai. Chini party ni bobisotno twi se ang kok sao, ani personal hamnani chanani bagwi ang saya. Chini party ni bobisot jodi kaham khainani hingkha kai, chwng mo ma khainai. Ani kok painani nungwi tongkha. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman riwi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwi tamo bo output tong? Vice chairman nokni kono kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohorjakya. Abo wngya. Na ke, kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglai Ranjit Debbarma no. Kiriya kebono bo. Keboni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya ang. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phano wngwi mano, hamjakya phano wngwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Ang tei kok saliya. Aswk no hambai jotono no. सुनना चाहिए कि नहीं? किसी को दिल में कुछ नहीं लगना चाहिए, किसी को दिल में कुछ खराब नहीं लगना चाहिए। डेमोक्रेटिक पार्टी है, freedom of speech है, freedom of speech है। और बुबागरा हमेशा बोलता है, सच बोलने से किसी का कुछ खराब नहीं होता, झूठ को दबाने से और खराब होता है। तो जो भी हमारे एमएलए ने बात किया है, मैं उसका अच्छे तरीके से, मुझे 1 घंटा चाहिए, मैं बात करूंगा 1 घंटा, और point by point जो भी दिल के अंदर बात है उसको क्लियर करके। तिपरा मोथा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना तिपरासा इंपॉर्टेंट है। तो अच्छा है कि मैंने सुना है, गुड। और इसको और अच्छे तरीके से इंप्रूव करने के लिए रिस्पॉन्स मैं दूंगा, ठीक है? आप लोग सब शांति, एक परिवार है कि नहीं? Are we one family or not? अगर एक परिवार है तो परिवार के अंदर बात होना चाहिए, परिवार के बाहर नहीं होना चाहिए। ये बुकुंग बारा का प्रॉब्लम है, बुकुंग बारा इसको सॉल्व करेगा, ठीक है? Belaino hambai, इसके बाद मैं बात करूँ।